Luwid ka kapangpangan, ining News Force Pampanga. Ing puwersang kayaga payuking pata sa pamagbalita. Karing mga palit makapanahong kaganapan king lalawigan, nganing December 12, 2012. Ako po'y Ivy Santos, ing kaya kayong talapamalita. Meteya ing campaign manager ning papaintungula alkalde king Balening Santa Ana. Kay batyang piamaril ning EPA kilalang sospek. Na naman lalako ning kakamping mayoralty aspirant. Ing anggulong politika, imposible king gulot ng milyari ang pong agad na naman tinanggi ng kapulisan. Ay ning report ng Patricia Mamango. King Balen Santa Ana, naikwang miligtas ning 54 anyos ay Eduardo Manicdao. Ing tatalakada campaign manager ning mayoralty aspirant Attorney Dennis Pangan. Kay batyang pamarilan niti inyang bengining Martes, bandang alas 7:30. Kasalungsungan kanuing consultation meeting ng Attorney Pangan, kaya bereng kayang talasuporta ang pong aliwang residente ning Barangay San Juan. Inyang mabilis siyang lumakad ing metong lalaki at saka ni Pemaril Manicdao. King phone patch interview kang Attorney Pangan, asalukuyang atyuking kayang safe house king Manila. Nalilis siya niti ing anggulong politika ang motibo ning pamamaril. Lang po yun parang nakikinig lang po yun So, ang pinakano lang po nila, siya yung biktima, kaya inaalam po namin yung pinaka-motibo. Sa pag-iulit lamang Hindi po, kasi po, ang target po nila, kasi yung pong meeting, nakatayo po kasi yung biktima mga 15 meters away, doon po sa may meeting. So, yun po ang target nila, yung pong biktima. Kabaligtaran naman ing meging pasyag ning kapulisan. Agpangkang Police Chief Inspector Joen de la Cruz, ing hepe ning Santa Ana PNP. Halata kanung ing biktimang Manicdao, ing puntiryaning suspect at aliwa ing pambato ning Liberal Party ay Pangan. Kaya oras ay ni, maguguluhan kami naman po, may palo nung nano talaga ing sangkan. Pero maliwanag po kaya kami, bala mo, pulira kayang pamatakutan kaya ning daratang ayala na ni at mo gawan di kaya kaming mismong political consultation. Mandakal na po nga do atin na magatem kaya kami at yan po medyo may tiyempon kami mo po kaya tangal do nga ito. Okay po. Atlong balas ning kalibre 45 ing tinod king katawan ning biktima aagad ng kemateniti. Ang ganaman king salukuyan, ela pa mo rin makapanuwala rin kapamilya ng Manicdao. Partikular ring asawa ng iti, king karumal-dumala sinapit ning abe, lalo pat panahon ning kapaskuan. Masakit lalo na, yan mawala itatang daw. Ngayon, ring anak na rin, gagagalapin, uling masakit, ing alang tatang. Lalo na, yan, ang tinak mo kaya ganyan, bila ko yung asawa ko, wala na ako kayang tabi. Lalo na magpasko. Dati-dati masaya kami Pasko. Ngayon, wala na. Masakit. Samantala, kasalungsungan ng panigobra ng cartographic sketch ng suspect at kanuking edad 24 hanggang 25 anyos at tingkata sa 4'11 hanggang 5 feet. Makisabi na lang mo rin kapamilya ng Manicdao, natutukan ng otoridad ing mabilis pa magresolba ng kaso. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga, balitang tutuking Balen, susuyo.